Banjir sané nibénin Kuta Selatan sakadi ring Jalan Bypass Ngurah Rai Mumbul majanten nyalangin lalu lintas irika. Antuk punika, angga déwan ngaptiang mangda pikobet puniki prasida karuruhang pamargi. Wakil Ketua DPRD Badung Nyoman Karyana maosang, banjir sané setata kapanggihin ring satunggal sasih sabeh majanten patut digelis karuruhang pamargi, napi malih ring warsane puniki Bali pamekas Nusa Dua pinaka tuan rumah pamargin IMF miwah World Bank. Anggota Dewan Fraksi Golkar Dapil Kuta Selatan puniki ngaptiang ring pemerintah kabupaten, provinsi wiadin pusat, mangda maprakanti ngarepin pikobet banjir puniki. Dane ngaptiang mangda jelinjingan utawi gorong-gorong mangda kaagengang saha kawewehin malih. Yening kabuatang, pemerintah prasida numbas tanah duén krama mangda jelinjingan sane wenten sayan jimbar. Harapan kami kepada Sadurung punika majanten patut kaselehin becik. Kabupaten Badung untuk segera menyelesaikan permasalahan banjir ini. Bypass itu segera dibuatkan gorong-gorong tambahan atau memperlebar, memperbesar gorong-gorong yang sudah ada. Anggota DPD Dapil Kuta Selatan Made Sumerta ngicen tetimbang mangda Pemkab Badung nyelehin kawentenan infrastruktur marupa drainase, mawinan nenten malih ngwetuang banjir. Unit teknis pamekas PUPR taler kaptiang nureksain becik kawentenan jelinjingan wiadin drainase sadurung sasih sabeh. Kan secara teknis, ini unit teknis yang tahu apakah nanti di pos-pos tertentu apabila cuma secara topografi, secara hitung-hitung teknis tidak mungkin kan, itu kan bisa dimanfaatkan teknologi. Kawentenan sabeh rahina ngawinang banjir nibenin makudang-kudang wewidangan ring Kuta Selatan. Parindikan puniki majanten prasida ngaonang pariwisata Bali. Indrawan, Bali TV.